KSA Nilip Branch Panjan aro Bodi Risa Phul achai mek kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan LP School along Lumding Road KSA Nilip aro Panjan along Bodi Risa Phul achai mek kepamanpon. Kedamtang Aru achiklo niphai 20 arni Karbi Lo Charli Asong mate KSA arpu kachelar achai mek kedengpon. Bangso Nilip KSA Panjan aro kedamtang sitame kesengpontanglo bonta halaso ahut asap keklem kedam kapaphi dochet ajoinesi puthot kevangji apor along ansose KSA Panjan aro puthot kepangtang thuji aphan pura akimi amei puthot Longkiri Terang aphan meiphu lapen dun meiphu Ores Tisso, kongchunbang Robison Teron lapen rap kongchunbang Tirkim Killing aphan arpu pekponsi mei sengponlo. La-anchot akalisi kaprek kaprek arpu sitame chepekpon thusi kevangji apor ahut Nilip arat akesung along karjapdun thipji lapen lo kacharli kapaphidun hup ahavar humri damsi cheroktok amei kangniji alamthe sitame bangso amei along chethan chimum padopon. Halapu Bokajan KSA aro atum sitame bangso amei along chetongdunsi ardi dojot pen chingki chethandun. Sitame Karbi Lo Charli Asong matangte la Lumding Road KSA pen abangke labangke ot thip khayanglo. Kaike sitame laphan abangke apor piji lapen ardi piji nangtum a-branch pen nanglok lapen a-district lapen central committee pen sitame lake ardi piponvekpo lake. Mesen pensi kaike ta klemponpo lapen KSA kepangtangji aphan kaike sitame ready po puja alangtum nangchechaklo. Lapen nelitum tame pinkhat ponlo. Lapen alangtum aphan pini resolution along abangke lapusonsi cheraiponlo. Je dak non apor abangke la school ka-visit lahai abangke akenangsot pusi nelitum pini chingvaipon pateponlo. School do-an ladak la Nilip angkang along school lahai kachingthurthe matangte lahai school along development kelele adim lahai along anta kepale damji aphan lapen teacher lapen student lahai interaction lahai sitame kedengponji aphan tame pini chingvaiponlo. Lapen alangtum la komantu tong keseng ni labangso KSA ladak abang Panjan. Oh, Nilip branch abangke. Ladak abangke aphrang pen ta dolo, 2019 si nelitum ladak la KSA branch abangke nangpangnilo. Te la pini nanglitum akimi atum aphan ke komat mane meiphu kongchunbang arpu pekpon? Meiphu abangke aphrang ameiphu si pado tholang, Longkiri Terang. Lapen non akimi chunbang abangke Robinson Teron, alangtum aphansi secretary arpu akimi abangke pekponlo. Lapen do-an a-member abangke neli non amen abangke. Bodi Risa Phul aputhak lasi nelitum ning arong pensi nelitum labangso program pachunponlo. Pipilo ladak mei along nangtum asai kedengpon ke? School visit. Nelitum school visit kechengsi abangke nelitum school visit si dampo la Gonosob along, grade D pen grade C kelong adim along an nelitum kosonma hadak teacher atum pen sitame chingki chethanponpo. Lapen si report ateng pen dang song pen tame. Nilip angkang Borpung Tarapung pen chenglok Thoi lapen Inglong along ta nangtum damji ma la? Nelitum dampo. Kenangsi do pulote. Karbi Anglong Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live.